Wel, da ni'n ffindio bod ni'n cael lot mwy o bobl yn defnyddio yr hwb wan ar y foment cyn mae o'n effeithio dim jyst pobl sydd allan o waith, da ni'n cael pobl sydd yn gweithio yn dod i fewn yma rwan hefyd ac yn jyst stryglo, ti'n gwybod o un fus i gall. Mix, i fod yn onast efo chdi, mae'n lot o tlodi bwyd, ond da ni yn ffindio bod tlodi tanwydd efo prisiau gas electric ddim wedi fyny gymaint i bobl. Mae tlodi tanwydd yn major yn Dyffryn Ogwen ar y foment. Be da ni am gobeithio wneud ydy prynu stoc o fwyd i'r Banc Bwyd yma'n ein yn hwb. Da ni'n mynd trwy lot o fwyd yma ar y foment. Mae gennym ni rhwng 50 a 80 o bobl yn dod i fewn bob wsnos ar ddim wrth a dydd Iau yn dod i nôl 6 eitem gennym ni. A wedyn dydy bwyd ddim i weld yn para llawer yma de. So be na ni ydy prynu stoc o fwyd. Be da ni wedi ffindio ydy pobl ddim yn rhoi donations fatha oedden nhw o blaen am bod pob yn stryglo, mae pob yn yr un twll ac yn stryglo. So da ni wan yn prynu bwyd o Tesco neu Aldi i lenwi'r silffodd yma'n un. So pam gan ni'r pres, da ni jyst mynd i lenwi'r silffodd a cadw tlodi lawr yn Bethesda gobeithio. Wel, ti'n gwybod, da ni'n gorau bob dydd Mawrth a bob dydd Iau o 10 tan 6, a mae pobl yn gallu dod fewn yma, ddim jyst i gael bwyd, da ni'n gallu helpu hefo gweld os wyt ti ar y byd daliadau iawn, da ni'n gallu rhoi help hefo gas electric, mae gennym ni pecynna cadw'n gynas yma, a just unrhyw general advice i fod yn onast, da ni efo pobl fedrwn ni riffurio i chdi, os da ni'n gwybod yr ateb, da ni fedrwn ni riffurio at bobl eraill.